Ronghang zindabad! Raju Tisso zindabad! Raju Tisso zindabad! Team Karbi Anglong! Team Karbi Anglong! Bolo, bolo, Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! BJP! BJP! Team Karbi Anglong! Team Karbi Anglong! Joy po. Jang kebi kethe kadokave ta neli nangtum aphan ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Pini lak siksa ko pu. Lasi dak dolom nangji pulo, non Raju Tisso kehai pen chingkilo, ladak tender ke-call-ji aphan prapjin pen korpo, sitame neli engineer atum aphan non chingkilo, hukum pilo prapjin pen kam pangchengsi chiklo jonjon angbong petangvek nangpo pusi neli hukum pilo. Lapen ke Congress pen kevang aparty atum pinpur alo nangpilo, Assam Mala laso atovar kedam, along hala injection atovar, ladak rong atovar 800 meters do. Laso i contractor aphan logai pen kam pangcheng nangpo, local committee atum pen chingvai pen, daira atum pen chingvai pen kam chengponlo pusi neli lang pen atum aphan lamchak nangpilo, laso ke kapachunji aphan neli bor-iponpo pusi nangtum aphan pachinilo don mangle atum. Don mang. Aphrang ke dak ke constituency committee president Rongkat Killing lo, lahai atum dan dunlap lo. Dan pini achili chela do atum dan pini ko herek pon lo do tahai la. Lasi pini abangke APHLC lapen Congress atum aphan kedengpon. Miri Milikpi akehaipi alangli ke aphrang APHLC along kenan kachepiduk abang pulo. Ya, alangli lam ta nangtum ta arjudun longlo, alangli ta hokpet pen hemprek kehang ba hokpet APHLC atum keklem kedam mesen mon pu chini si alang ta kedunlo sita alangli munthidunlo, parsikdunlo, lapen ke langdunbomlo je APHLC ke rat aphan kachongthui a political party ason kachesengsi matmat pusi alangli kethan. Kachobei alam angse, alangli methang ta lam jaipon. Lasi lason dak si along tin tame nangtum theklongji, je APHLC Congress pen chihosi BJP party along tin kan theklonglo. Pini bang ko-an lo? Pini dak bang pharo hini. Aphai dak APHLC pen? APHLC pen Congress kombomlo nang, anta chinilo. Sir, sir. Oh, sir. La dong.